Sejeklas bukan sekadar buku teks. Oke, selamat sejahtera semua kepada pelajar-pelajar SPM tingkatan 4 dan 5. Kali ini kita akan belajar tentang cara menjawab soalan struktur. Hari ini kita akan fokus dua perkara, yaitu tips untuk menjawab soalan struktur pendidikan moral, serta kita akan fokus bagaimana untuk menjawab dengan teknik yang betul bagi soalan struktur. Ini adalah tips-tips yang penting supaya pelajar-pelajar semua dapat menjawab soalan struktur dengan mudah, ringkas, serta tepat. Untuk pengetahuan semua, seperti yang kamu sudah tahu ataupun mungkin kamu sudah terlupa, soalan struktur mempunyai 5 soalan di dalam SPM yang sebenar dengan peruntukan 50 markah. Jadi sekiranya pelajar-pelajar sudah mampu untuk menguasai dan dapat menjawab soalan struktur ini dengan baik, maka saya percaya hanya di bahagian struktur saja pelajar-pelajar semua sudah mampu untuk lulus di dalam kertas peperiksaan SPM Pendidikan Moral. Kita ke tips yang pertama, baca dengan teliti pernyataan atau situasi yang diberikan. Setiap soalan struktur mempunyai situasi dan pernyataan yang berbeza-beza. Jadi ini adalah tips yang pertama yang pelajar harus lakukan, yaitu membaca dengan teliti pernyataan tersebut sebagai permulaan ataupun sebagai asas bagi pelajar-pelajar untuk menjawab soalan yang diberikan. Yang kedua, pelajar-pelajar bolehlah tandakan kata kunci soalan. Selalunya soalan-soalan pendidikan moral mempunyai kata kunci soalan yang berbeza-beza. Contohnya, nyatakan, ramalkan, jelaskan, dan sebagainya. Biasanya kata kunci soalan ini akan menunjukkan kepada kamu cara untuk menjawab, sama ada jawaban kamu perlu panjang ataupun jawaban kamu pendek saja. Tips yang ketiga, perhatikan peruntukan markah pada setiap pecahan soalan. Selalunya ada 2, 3, ataupun 4 markah. Jadi jumlah markah ini akan memberikan kamu peluang untuk mengetahui berapakah jumlah ayat yang perlu kamu berikan di dalam jawaban kamu. Contohnya, jika ada 4 markah, maka jawaban kamu perlu ada 4 ayat. Ingat, setiap ayat itu mesti dibezakan dengan menggunakan nokta. Setiap satu ayat, nokta, kemudian jawaban yang lain, nokta, jawaban yang lain, nokta, jawaban yang lain, nokta. Pendidikan moral selalunya menggunakan teknik ini untuk memberikan markah. Tips yang terakhir, tulisan perlu mudah dibaca. Walaupun kamu mempunyai jawaban yang cukup baik, ringkas, padat, menepati kehendak soalan, tetapi jika tulisan kamu tidak mampu dibaca oleh pemeriksa, maka kamu tidak akan mendapat apa-apa markah. Saya berikan contoh soalan ini. Pernyataan di bawah ini menerangkan tentang peranan seorang bapak terhadap keluarganya. Ini adalah pernyataan. Masih ingat tips yang pertama tadi? Kita kena paham pernyataan dan situasi. Tanggung jawab seorang bapak terhadap ahli keluarganya amat berat dan mencabar. Namun sekiranya seorang bapak itu mampu menjalankan amanah tersebut dengan cemerlang, pasti akan ada kebaikan kepada seluruh anggota keluarganya. Walau bagaimanapun, anggota keluarga yang lain juga perlu memegang peranan yang tidak kurang pentingnya untuk sama-sama mewujudkan kebahagiaan kepada keluarga. Sangat jelas di sini pernyataan membincangkan tentang peranan seorang bapak dan juga peranan kesemua ahli anggota keluarga. Mari kita lihat soalan yang ini. Nyatakan 2 kewajiban sosial yang perlu dipenuhi oleh seorang bapak terhadap anak-anaknya. Kata kunci bagi soalan ini ialah nyatakan, peruntukan markah ialah 2. Bermakna sudah terang lagi bersuluh, kita perlu menjawab dengan menggunakan 2 ayat. Jika kata kunci soalan nyatakan, maka kita hanya perlu menjawab dengan menggunakan jawaban yang pendek saja. Ini adalah contoh menjawab jawaban yang pendek, yaitu memberikan kasih sayang kepada anak dengan sewajarnya, memberikan didikan agama yang secukupnya. Sangat pendek dan tepat. Mungkin ada pelajar yang bertanya, bolehkah kita menjawab kewajiban sosial yang perlu dipenuhi oleh seorang bapak terhadap anak-anaknya ialah memberikan kasih sayang kepada anak yang sewajarnya? Boleh, tapi peruntukan markah yang diberikan untuk jawaban kamu yang pendek dan juga jawaban kamu yang panjang tetap sama. Isinya ialah memberikan kasih sayang kepada anak sewajarnya. Jadi untuk soalan yang seperti ini kita hanya perlu menjawab pendek. Soalan pecahan B, ramalkan kesan terhadap anak-anak sekiranya kewajiban sosial tersebut tidak dipenuhi.
Perhatikan kata kunci, ramalkan. Bila disebut ramalkan, maksudnya kita hanya predict the future. Kita hanya meramalkan apa yang berlaku pada masa akan datang sekiranya perkara ini berlaku. Dan peruntukan marka ialah 3. Saya katakan tadi 3 marka, maksudnya 3 ayat. Oleh karena tidak ada huruf Roman yang sudah disediakan di sini, maka kamu tidak dibenarkan untuk menulis huruf Roman. Jadi kamu perlu menjawab soalan ini dengan menggunakan ayat. Ini adalah contoh jawaban yang saya berikan. Mari kita baca contoh jawaban ini. Sekiranya kewajiban sosial di atas tidak dipenuhi, anak-anak akan memberontak. Noktah. Dan kita akan mendapat 1 marka di sana. Kedua, selain itu, anak-anak juga tidak dapat menunjukkan kasih sayang kepada ibu bapa dan anggota keluarga. Noktah. Marka yang kedua. Anak-anak juga akan mengalami gangguan fisikal dan psikologi. Noktah, dan itu marka yang ketiga. Akhir sekali, pembesaran dan pertumbuhan anak-anak akan terbantut. Itu jawaban tambahan. Setiap kali ada soalan yang seperti ini, saya cadangkan dan saya dorong semua pelajar untuk memberikan jawaban ekstra. Sebab ini akan menyelamatkan kamu sekiranya salah satu daripada jawaban yang awal tadi tidak betul ataupun kurang tepat, maka kamu akan diselamatkan oleh jawaban tambahan kamu. Berapakah jawaban tambahan yang boleh kamu tulis? Jawaban tambahan yang boleh kamu tulis ialah lebih daripada 1 pun boleh. Pecahan C. Andaikan Anda adalah ketua keluarga, nyatakan 3 kewajiban ekonomi yang perlu disediakan untuk keluarga Anda. Sekali lagi, kata kunci soalan ialah nyatakan 3 marka, maksudnya 3 ayat, dan sudah disediakan huruf Roman. Pertama, menyediakan makanan, minuman, dan tempat tinggal. Kedua, memberi duit belanja atau sokongan keuangan kepada anak-anak. Ketiga, memperuntukkan perbelanjaan khas untuk mengurus keuangan keluarga. Keempat, ingat, mesti ada tambahan, membeli barangan pembelajaran yang diperlukan oleh anak-anak. Soalan D. Pendapat Anda, mengapakah kewajiban dan tanggung jawab terhadap keluarga ini perlu dilaksanakan dan dipenuhi? Jawaban kamu berdasarkan kepada marka. Jadi 2 marka bermaksud 2 ayat yang perlu kamu tuliskan di dalam jawaban kamu. Ini adalah contoh jawaban bagi soalan ini. Kewajiban ini perlu dipenuhi bagi membentuk sebuah keluarga yang sejahtera dan bahagia. Noktah. 1 marka. Selain itu, menunjukkan contoh teladan yang baik kepada anggota keluarga. Short and sweet. Terus tulis jawaban, tetapi untuk pemanis kata, kamu bolehlah menggunakan pertama, kedua, ketiga, ataupun selain itu, yang seterusnya, untuk kamu menyambung ayat kamu yang pertama itu dengan ayat yang kedua. Pastikan sebelum kamu menggunakan perkataan-perkataan sambungan, noktah terlebih dahulu. Jawaban tambahan terakhir, ia adalah tuntutan fitrah manusia yang menginginkan keharmonian dalam hidup. Pelajar-pelajar semua, untuk menjawab soalan struktur, kita sekali lagi perlu melihat kepada situasi. Kita fahami situasi dan juga pernyataan yang diberikan. Yang kedua, perhatikan kata kunci soalan yang diberikan. Kata kunci soalan itu selalunya memberikan kamu peluang untuk berpikir sama ada jawaban kamu perlu lebih panjang ataupun lebih pendek. Short and sweet. Yang ketiga, perhatikan jumlah marka yang diberikan. Biasanya jumlah marka yang diberikan itu akan memberikan kamu berapa jumlah ayat jawaban yang kamu perlu tuliskan di dalam jawaban kamu. Dan yang keempat, pastikan jawaban kamu ditulis dengan menggunakan tulisan yang mudah dibaca. Oke, itu saja untuk tips pembelajaran kita, tips menjawab soalan struktur SPM Pendidikan Moral. Jangan pernah berhenti untuk mengejar cita-cita dan mengejar kejayaan. Carilah ilmu, karena pandemik bukan penghalang. Kuncinya adalah berusaha dan berdoa. Jumpa lagi. Bye-bye.